Tokanga ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e kuonga ni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Mātiu ko hono 16 ʻo e vahe. Naʻe fakaofiofi atu leva ʻa Sēsū mo ʻene kau ako ki he kolo ʻoku ofi ki Sesalia Filipai, pea ne fehuʻi ange ki heʻene kau ako, Ko hai nai ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau talaange, Ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, ko e lau ʻa e niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ia ko Selemaia, pea ko e taha he kau palōfita. Pea ne toki ʻeke ange kiate kinautolu, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea talaange leva ʻe Saimone Pita, Ko e Kilisitō koe, ko e Foha ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e tali eni ʻa Sēsū, ʻOku ke monūʻia moʻoni pē koe, Saimone foha ʻo Sione. He ko e ʻilo ko ena naʻe ʻikai te ke maʻu ʻiate koe pē, ka naʻe ʻoatu kiate koe ʻe he Tamai fakahēvani. Pea ko hono moʻoni ʻe Pita, ko Maka koe, pea te u langa hoku siasi ʻi hoku funga maka ni, pea ʻe ʻikai lava ʻe he mate ʻo ikunaʻi ia. Te u ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. ʻIlonga ha meʻa te ke taʻofi ʻi māmani, ʻe taʻofi ʻi hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakaʻatā ʻi māmani, ʻe fakaʻatā ia ʻi hēvani. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e